27 along arnikang samabirta thanbang sami bismai disopi non birta thepi pen arjita Ingdeng thongkebra githom langhin hawar amai karbi risonim so rongaje mate zonal karbi youth festival kibi pon lake jai pong patuaklam along sonsi pining coroner cap chiti acheklo arni langhin hawar zonal karbi youth festival kicheng siarani mate opening ponlo nilitum pherangke along nangki thandun atengte nilitum sayamo do anta mesen me etpen labangso rongaje pachun ponpo pusi nang pachini dun lapen langhin kido akar biatum ansita lapen labangso rongaje along nang chirap duna pot churulo puta nang pachini dun lapen pini kangpu pon laki churam ke chuabaha market complex donri ingpu ponlo phuluni pen arunbe news text report b news 7 non birta ton pen arjita Kenapa juga lakukan Hei, komedia tu nak. Oke. Foto dah ada, video dah ada. Angkut sudah. Pada orang ni lah. Kerana bunda John Ding tiga ni mana nanti lagi. Lata. Betul tak jauh? Nak jauh. Mesti apa juga ni? Jadi jauh. Sini ni kau ambil. My pen itu malam observer lo agak Andrew Teron alang lila dang langhin hawara mai lo uri thega kot apen central committee tum same mai pu penceng lo kongtun bang penceng lo central committee lo ke klaim bang pu bang ke tum hanan same choro lo abang labang to lason ini to aphan hawara mai tum han nakara kon thega kot abang ke suri akar dom pipaje reglo ge tum hawara mai ke Rangkia bitung tum same kadom pipaje lo lalu nili tum dak langhin hawaramai pen non kepatir pipon ingdeng thongkebra thom hawar kar bi resoning zorong aje ya pong pathok lam long paman pon ni thom nili tum labangso pini pen ke chenglo asi nili tum sayamo do an sistame nili tum me phun me et pen sin nili tum pachun pon pu pusi nili tum dak jonel mate hawaramai mai phu pen chenglo kado kawe jutang kacing hon arat atau menstame nili tum cingwa cing saipon lo bidi suri en pon lo asi cune ke dam tang asengkan asong tak taksi peneng asengkan stame nili tum mesen me et pen labangso rong aje abang nili tum pacun pon po apente langhin ke do akar bi atum doan sitame labangso rong aje long nangaceram nangacetudun abang ke nilitum heglong pakalo athe nilitum aphan bidi sure nang pidun lapen sogari sokrama tum stame ancara mangcitudun o lapen dak arong tin pen stame asavet stame nilitu aphan akerap pinang pajir pondo asong dak taksi alangli tum aphan stame rong asar tum han stame nilitum langhin hawaramai pen ke alangli tum han stame kurwang thu pipajir pondo nili tum ba langhina waramai pen Potang te pini nili tum long pherangke abatum do nangkumuri kopima langhin hawaramai along kiklem kedam kicun che laso nangkumuri pot nali tum man kurang thung pagi lo lase nili tum pini angdeng sayang denge nili tum la donring pulo lapen ge curan bahai adiming pulo lapen ge nili tum mate market complex lai inclulo kulat kichu biadim lasi nilitum unana mage non ke wangi kosonma ke claim ke dam ke meje phan kote injira tumare chingki ji thanda lasi pena pen sayang deng koson sonma ke claim ke dam naing lage nilitum aporateng besi pa claim ji lapen ge unan la unit atum han setame non nakili adisi alang litum bertalong lo lasi litum hawara mai ben kithanji bange lalo sulangdo karbi langhin hawara longan kiduan akar bitumda pinna pen mate un ana bange laso ilitum long chirap chitupo pusi kote inje laben atok kido akar bi langhin hawara long kido ana
Ako dia pen injira tu mata laso kacirap citu yu pan man si nitu mahin pan si chuning rilo. Donri ke thom ansa si impulong talang donri pli anan ke nitum I ang sayang deng si bangke donri pi impulo lapen ke sancoma amaya adim impudam lo lapen ke kulat impudam lo lapen ke curana bahala ani tulo si donri pli mane sancom pli farmanan ke nitum pini impudam lo Kadu kabila sancom ko ani dada pining. Bini cepati ji bang ke sancom net ke pan si cepati ji pusi ninga khado alang aku alang litum tawang bom lo.